ឆ្ងាញ់ណាស់កូន T-Base Aloe Vera សម្រស់ស្រស់ស្អាតសុខភាពល្អនៅក្នុងខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យមានការប្រើអំពើហិង្សាទៅលើអីទៅលើកម្មការនេះមួយរូបដែលពពុះ4ខែត្រូវបានម្ចាស់ផ្ទះរឹតចងដៃនិងជាប់របងដោយគ្មានមូលហេតុណាមួយដោយសារម្ចាស់ផ្ទះគ្នាចាក់សោមានន័យថាអ្នកកម្មការនេះនឹងគាត់ចាក់សោគាត់ទៅបាត់ហើយបែកមិនទាន់យកអវ័នអស់បានជាគាត់ចាក់សោបន្ទាប់មកម្ចាស់ផ្ទះក៏យកសោនោះវាយសោចោលចាក់សោថ្មីរហូតដល់គាត់មកយកអវ័នវិញទៀតបែកទៅជាមានការប្រើអំពើហិង្សាដូចនេះអញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យផ្ទុះរឿងនេះកើតឡើងលោកកតុងបានសុភាឬក៏បាននិយាយទៅប៉ូលីសដែរទេឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទលោកស្រីគឺនៅក្នុងបាទរឿងរ៉ាវដែលបានកើតឡើងនេះតកតងទៅនឹងកម្មការនីម្នាក់ដែលគាត់ជួបន្ទប់បាទជួបន្ទប់ហើយគាត់បានរើបន្ទប់របស់ខ្លួនចេញពីទីនោះដោយទៅដូរបន្ទប់ថ្មីមួយទៀតបាទប៉ុន្តែចៃដន្យអ្វីគឺដោយសារតែគាត់បានរើអីវ៉ាន់មួយចំនួនបាទនៅថ្ងៃទី5បាទខែឧសភាសំដៅខែមេសាបាទបាទការពីម្សិលមិញបាទប៉ុន្តែថ្ងៃដែលគាត់ត្រូវចេញនោះគឺថ្ងៃទី10បាទបាទខែមេសាដូច្នេះគាត់រើខ្លះមួយចំនួនចេញពីបន្ទប់នោះនៅថ្ងៃទី5បាទដូច្នេះគាត់ក៏ត្រឡប់មកវិញនៅថ្ងៃទី5ដើម្បីមករើយកបន្តប៉ុន្តែបែរទៅជាម្ចាស់ផ្ទះនឹងគឺប្រចាំបន្ទប់នឹងគឺជាចាក់សោហើយបោះឆ្កឹះសោបោះសោចោលយ៉ាងម៉េចទេបាទបាទអញ្ចឹងទៅគឺវាកើតជាទំនាស់ទាស់តែងឬក៏សំដីហើយឈានទៅដល់ការប្រើនៅអំពើអង្សាសូមស្ដាប់បាទសូមទេសនាឲ្យស្ដាប់នៅអ្វីដែលជាការបន្ទប់ផ្ទះគ្នាដូចតទៅបាទសូមជួយឯងអត់ទៅផងឲ្យនេះលោកស្រីអត់ខ្ញុំហៅទេវាចាប់ម៉ែមើលវាចាប់ខ្មាក់ចងម៉ែទេអើជួយខ្ញុំផងដែរឡើយអ្នកថៃឡើយអូចេញអូប៉ះពោះអញអូទៅប៉ះពោះប្អូនអញអីទៅយ៉ាម៉ាក់យ៉ាពោះធំមកអូចង់ខ្លានេះមករវវិញអាយចង់ហើយទៅអើទៅដល់ណាទៅខាតចាំតតោអូខនតែទៅហៅប៉ុបយកមកចូលលុយមើលសកម្មភាពម្ចាស់ផ្ទះនឹងហើយខនតម្លាយអឺទេតើមិនមិនទាន់ដោះស្រាយចប់ទៅបាច់មិនដឹងអីមិនដឹងអីលោទេផលមកនេះមកលឿនតែគុំរត់ចូលផ្ទះគេបងខោផ្ទះគេលោទេវាចាប់ម៉ែមើលវាចាប់ខ្មាក់ចងម៉ែទេអើជួយខ្ញុំផងដែរឡើយញ៉ាំថៃឡើយអូចេញអូប៉ះពោះអូប៉ះពោះប្អូនអញអីទៅយ៉ាម៉ាក់ពោះធំមកមើលសកម្មភាពម្ចាស់ផ្ទះនឹងហើយគាត់ទៅឡាយអឺទេមើលសកម្មភាពម្ចាស់ផ្ទះនឹងហើយ
Thế á? Lỗ thế lên ạ. Lỗ thế bị chắp mày, vừa bị chắp mặt cho mày thế à? Thôi nhập không ra lấy cái thải lấy ông chanh nhá. Ừ, bắt quá bộ mắt. Ừ, bắt quá bộ anh ấy bắt chơi à mà bộ không mắt. អលលលស្រីបាទក្នុងនោះក៏ខ្ញុំបានធ្វើការសម្ភាសន៍តាមទូរស័ព្ទទៅអឺបងស្រីឈ្មោះអឿនស្រីម៉ៅបាទដែលជាបងរបស់អឿននៀតអឿននៀតនេះគឺមានបញ្ហាត្រង់ថាគេប្រើហឹង្សាទៅលើគាត់ហើយគាត់ជាស្ត្រីមានផ្ទៃពោះ៤ខែទៅទៀតបាទហើយរបួសស្នាមដល់អលលស្រីបានឃើញបាញ់ហើយបាទបាទរបួសស្នាមគឺមានដាច់រលាត់ដៃបាទហើយរហូតដល់មានគេថាស្នាមកញ្ចក់ បាទកញ្ចក់ហើយនឹងសៀតពោះចុកពោះពោះការពទាញពទងគ្នាហើយទាញគាត់យកទៅចងគាត់នឹងដបងផ្ទះឬអីនេះគឺធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចនឹងប៉ះពៀទៅដល់ផ្ទៃពោះគាត់ដែរហើយគាត់បានទៅពេទ្យទៅពេទ្យបាទទៅពេទ្យពិនិត្យតែសំណាងល្អដែលមិនមានបញ្ហាអ្វីប៉ះពាល់ទៅដល់កូនក្នុងផ្ទៃប៉ុន្តែនេះគឺការបញ្ជាក់របស់ពេទ្យក្នុងពេលបឋមទេប៉ុន្តែនៅតាមដានទៀតអលោកស្រីនៅតាមដានផ្ទៃពោះនឹងទៀតណាបាទបាទ អាចតែពីបីថ្ងៃអីក្រោយនោះគឺអាចទៅពិនិត្យម៉ាស្សាទៀតហើយសូមស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភាសរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងបងស្រីបាទរបស់អឿននេះគឺអឿនស្រីម៉ៅដោយតទៅបាទបាទពីចែកតកងគឺខ្ញុំកាលពីមុនដាច់ខែហ្នឹងខ្ញុំបានចាំចាស់ផ្ទះហ្នឹងណាមុនដាច់ខែខ្ញុំតែបើថាខ្ញុំមិនឲ្យតខ្ញុំសុំចេញហើយប៉ុន្តែគាត់គាត់មានថ្លៃទេគាត់ឲ្យយើងចេញដែរប៉ុន្តែខាងការថ្ងៃ ថ្ងៃទី5ហ្នឹងគឺខ្ញុំទៅណែហើយខ្ញុំចង់ណែទឹកហ្នឹងពេលចឹងខ្ញុំក៏រួយបានហើយខ្ញុំហៅកូនខ្ញុំហ្នឹងមកជួយរួយបានហើយតែពេលចឹងទៅខ្ញុំក៏ពេលរើទៅដាក់កង់បីហ្នឹងវាអត់អស់អត់អស់ទេខ្ញុំក៏នៅរួយបានខ្លះចឹងណាពេលចឹងខ្ញុំក៏កាប់តោទុកតាន់ហើយទៅខ្ញុំក៏យករួយបានហ្នឹងមកផ្ទះជួលថ្មីនេះពេលខ្ញុំមករៀបចំនៅឯហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏ត្រឡប់ទៅវិញហើយតែខ្ញុំជាឡាយប្អូនខ្ញុ
không phong để dân nhom mùi hòa đó nhom được tới từ thì nhom từ đó nhom khơi sao và tục nắng ở mình chặt chẽ nó quạt đố để quạt đố nhom cô được xua mình chặt chẽ nó nhom xua ham hai quạt má nhom xua tham ma ơi mày sao nhom mày đố chứ quạt hai quạt quạt đố đã sao quạt hai rồi nhom cô tham em mai thường mách bàn tan ơi ở chạm sao đấy chênh mà côn sao nơi nhóm này quạt xa quạt ở kỳ vay ở vay sao nó ấy thấy tới nhóm của xua quạt xa mà anh mày con thơi chắc hãy quạt nhóm dừa toàn ọc tê hai nhóm của toán ở ọc sức này nóng đây nhóm thử ngày tập bằng nhóm chênh hay là lớn nhóm quả dòi văn ở toàn ọc hai nhóm tục này nóng tân đây mà anh của nạ tới vay sao và tục nhóm nó bị ở cùng nó mày chẳng của bạn thì bà cái nghe thế nào bóng tình chân tới nhóm thác nhóm nơi khỏe ngày tiết là nhóm ọc sức này và tục nâng chúng ta lấy quả này nhóm tình lê nhóm hơi văn hai nhóm về để nhóm hơi văn ốc nhóm tụt lên nữa thì nhóm khỏe mãi hay hai nhóm của ơi sao mà ai đây thấy chứ mãi thì nhóm mà quay sao và tụt nhóm chân thấy quả xa và tụt xe hắn xe quạt quả chân thương mạch của bạn đây nhóm thơ thương mạch thơ tăng tê xong khăn là lấy nhóm hơi văn toàn ốc tay sao bảo nhóm này nè lấy nhóm tôm sao vinh quả xa quả bọn tròi bạn hơi thấy chứ nhóm thân mãi thơ thơ mơ nghe nhóm á nhóm mặt này chỉ bẹ lôi mãi mà đôi mà đi là tết nhóm ơi khúc khúc ai nhom chân như nhom ở miền ấy than là cái tẹt mái đấy từ miền tây ai chẳng quát tô mình miền thôi chơi cái tẹt á còn thắc quát quát gì là thoa anh thấy thôi quát ở cột chân quát quát chơi mà chặt tẹt quát trong thương mình của bạn này cái nhom sủa quát sao nhom quay tẹt để quát ở hồ nhom tẹt quát thang ở băng trao hay còn đang băng trao nè đi thì chẳng nhom quát ao mà vinh nhom đau vinh mà đau một cái tục nhom để chua quát nè thì nhom mò dồi quát nè nhom quát hờ ai chứ chẳng côn khổ con nó nhưng mà nó là côn nó phải xa kê mà nhẹ đại chặt cho ôn nhóm nó nhé bình chẳng tứ ơi quạt áo màu quạt tua tha mách cho là mách mà tao mò
mà xe con lô la nó chẳng mạnh nhóm tha nhóm mà chẳng mạnh tê hay mấy bạn mà vay sao nhóm nhóm chú này bạn là con ớt tê hay mấy bạn mà vay sao nhóm chênh chân hay cho sao nhóm bắt cháu thiệt hay có tha thế anh chẳng thử mày của bạn này anh chẳng vay không chú không bật tốt năng của bạn này quát thẻ thuyền mà chơi bom quát thẻ thuyền năng sở lấy năng nhóm cuối á quát thẻ bài kị nhóm mỏng á nó có thẻ thăng quát tha anh chẳng vay chú không bật tốt năng của bạn này bong nhóm mặt hiên tê hay hay từ nhóm mà này ai hay lần tê tê nhóm mặt hiên chứ nhóm có tê thẹp ôn nhóm tê thẹp ôn nhóm về mau nhóm thẹp sao mơ anh vào rồi văn bà ơi hay chứ thẹp bà quật mà quật vậy sao sao hay chứ con quật tầm điểm hổ vậy anh tiết đó tê thẹp ôn nhóm tao mau nữa tê ôn nhóm tao mau xua ơi xua nó ăn tớ tớ chỉ miên là rương có cái khuyên chân tớ ban chỉ quật nó ôn ôn nhóm tự lập tự lấn tự đạt nó lắm á bong ai quạt sẽ ơi nè tè quạt mai quạt dây quạt nắng ơi vô phải mà chôn cô ôn nhôm dây nó có quạt tè vô của má nó vô mà ơi cô nó chôn cô ôn nhôm men chôn chụp tới nằng phía nằng ăn vòng phía nó bón nằng ngày hay được bên tới nhôm thọt nó nhôm thọt hay đinh vậy nhôm tiệt đinh nhôm hột vô tè kì ai cô ôn nhôm nó hủi chỉ nó nằng hai kia ở chui sẽ ấy kia hiện là hiện tôi chạy kê kìa hiện tê việt chạy con bia bị thăm mọt chạy rồi do mọt thăm của má nó chạy con anh tê đầm bay sang lại phu nó mà quay nhóm bia của bọn mà chui giống ấy tê nhóm bọn chui chạy kê thấy ca ca hai bố cũng dễ tới ca hai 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 nên tôi khoản là chẳng tha ôn quay nhóm này tôi có đây ôn nhóm này cô không nắng ấy nhóm tê máu hơi quan mà đó lắm hồi sai từ tay từ tập hồi sai dần tay quan dễ xa quan trong ở nhân ta chúng tôi là bon ở miền ca sông tô tại quan mình sông tô tê quan đây nhau là quan đăng tầng của quân quan tầng dây nên của chân đá thà ở từ quan đăng tư lời bọn anh chết mơ hay cho phụ nhóm từ thư tây quan hay bên dây sáng che tay một khang ăn lư nhưng mà chưa tê tu hướng đi gì bà con nó còn che tay một khang ở sân dịch bắt ớt mà quay sau nó và tục nhóm ớt nên riêng ấy tay hai ấy từ xu từ non nghe tê bong tê nhóm chu này quan hai nhưng mà cô sao ơi quan hai miền những ấy để thấy tập tẹt quan ấy lôi xa từ miền thì tẹt quan tề cứ ăn miền ấy được ngon trong những cực ha quan cầm lô cầm pin mà lơ phụ nhom thì cầm co hay quật môn là nhom con ấy từ cả một hiệp mà ple tê tay vào môn năng á cả để quạt điện này phụ nhom quạt xa từ ấy phụ mình hỗn cả từ tập phụ thao tiếp nhom tha thao tiếp phụ nhom miền lôi ao ấy mà ai đấy nhom mình đại thì tẹt lôi mà ai xài được tục tê quan giấy máu quạt điện trắng ngay nhẹ chết thang nơi tình ăn ok nhập ngay nâng tình đấy dây đằng ai hay là tình đẹp bê nâng quạt mình ta phong tô phụ nhóm nơi một nơi đẹp họ nâng nhóm cổ để chạy chất khóa đại bò mình thấy quạt bình anh nhóm có đăng tiền cái bánh tình mai ok tình mai thưa ca nơi rung chạy nà chú ấy ạ nhóm thưa ca nó uống chặt vài chân uống chặt nó không uống chặt Eplaesu Eplaesu Epla Eplaesu Esu à thấy chưa thấy niết niết thân là vai bong thôi mỗi cái này một cái chỉ mỗi nhiệt chứ bong bong một cái đây chỉ đôn môi à bong bong một cái ta chặt chua lắm là xinh cái này nó bong ok à ឥឡូវចេះតែរោគរបួសនោះដៃអាចរៀបរាប់ពីស្ថានភាពនៃរបួសរបស់សេនៀតឲ្យបងតិចមកអឺពីម្សិលមិញពេលដែលបតាយទៅតបគ្នាហើយណាខ្ញុំក៏បានទៅដល់ប៉ូលីសហើយទៅពេលទៅដល់ហ្នឹងបងអូនខ្ញុំហ្នឹងវាចាប់ដើមវារៀងស្ទៀតពោះណាបងវាស្ទៀតពោះហើយវាព្រះថប់ទៅហើមអញ្ចឹងបងប៉ូលីសគាត់ថាឲ្យមកពេទ្យទៅទៅហើយមកពេទ្យទៅតែតែមកដល់ពេទ្យហ្នឹងក៏គាត់ដាក់អុកស៊ីហ្សែនឲ្យហើយតែគាត់ជួសេរ៉ូមហើយតែគាត់កោលងាចគាត់អុយកោមើលតែគាត់ថាកូននឹងអត់អត់អីទេសុខភាពល្អទេប៉ុន្តែគាត់ត្រូវការតាមតាមបន្តទៀតព្រោះយើងគាត់ដើរព្រោះខ្លួនដែរបងគាត់ថាគាត់នឹងតាមតាមបន្តទៀតកូននឹងណាហើយមានរបួសស្នាមអីទៅលើមានបងអើយគឺស្នាមដែលគាត់ចាប់ហ្នឹងដៃគាត់ចាប់បងអូនខ្ញុំហ្នឹងគឺអាយ៉ាស់ដៃយកដៃហើយមានស្នាមកញ្ចក់មានអីចឹងណាបងហើយខ្ញុំមានថតទុកទាំងអស់បងមានរូបភាពវីដេអូដែលអ្នកថតបានទេ
bà lô lô srei nè nèng kanya ban chriep hai nou bot samphie chmuoy nang lok nipun yuo chmuoy nang phieki rong kruh dai trou chi bong bongkat eh trou chi bong bongkat lok tong eh ba bong bongkat hai lư tha neak da rong kruh nang keu mien po pu 4 khae te tiet ba pontae pachabon ni kwat ban pnet eco hai tha mon ai te hai nang keu chi rieng muoy lo dai chuoy ba chuoy dol chivit kon knong pu bọn tay à vậy để nơi tại chư nước quật quật chư pu chẳng rong chạm bay buôn thay tiết đầm bay từ mưa sập hiệp pu quật hay nhom chập chụp nách mũi tiết để phong say như vậy nơi không thôi bạ thôi cả bọn sầm phiền lúc cứ miên tha miên chong là cái chong đay chuột nương độc bong hay lục dây ba lục dây đôi chi à giúp cho chất bay bay mùi ấy nơi không là bài ca vật lý bà khơi tha quát ruộng cầm nứt do cầm ma nâng ao từ tròn từ đọt bọc côn nô nhóm nơi từ chòng hết ấy ban chia bọc côn nâng hiền hiền tròn hiền pra ẩm bơ hàng xa hơi thêm tiếng lục dây đắng ấy đại đại quát bọc bịa nô bà bọc bịa tha ấy bộ mi rong chắc tê lục dây rứt gặp âu nâng đắng đấy bà phụ bì rong chạ sau tài phụ mì thao tiếp ba à, giờ chỗ ba luôn cái chỗ ba ba cái chuyện là ăn đòi ươn sợi mai để chỉ bong bỏ chuẩn đầu cru ươn điện ba hai mũi tiết ươn sợi mai ban bản chia hai thà lui ớt miên chỉ bẹt thế son cướp ở hai hai rồi hot đó thay đọp ấy nữa đại trâu ở super là phim này ca chua còn tay ở vậy đại quạt rơ môn ấy đại sa quạt miên là văn bản quạt chạ xào chẳng mình đang thà to sầm đây khi như giang nào lúc hay lư lư có tông ban tê sầm phiết tới đó một tray nó cô ba đại cất sầm nông rương nó như vậy mạch ba bà tam đại khiêm ban tệ tông từ một tray nó cô ba phần trăm từ po bà rồi từ ba po trăm trái thì bay cứ quật ban a tha chia nẹt đại từ tua bị bật đăng hay dương anh dễ ban tha chia nó cô ba chưa từ thua từ chọc ba đại từ sầm nua bọc khiêm với tới ban quật ban là cùng hốt từ lóc một trong vinh và dạng ăn miên sẽ là thua thế đại hạ đôi chỉ miên cả đã mình đã chơi lâu nên sủng nu hói thèm tiếng hạ đôi chỉ trong vật đại khi nhom tại mà đón và không niêm trong chỉ nhẹ xa được phần miên đại quật tha thôi chỉ nhẹ xa phần miên mình chạy promo phần miên một su poli đại quật cái tha mình cua một su poli thế và mình su mình cua một su po rót ba thế nếu đưa ra để bàn cả là không niêm quật chỉ ai nhà thô mua được thán đôi chỉ mai chỉ ở tu bây chỉ sẵn cắt khum khum rồi có sắm mặt cái cách nên tam po rót ba của đau nếu về để trong su bịa tha sầm róp sầm rúa quật bàn chào bịa trong muối quật tha hay là vây bàn lục sầm an ở vây lục hiền dây bịa tha sầm rọp sầm ruồn bà chọn tại trong đăng tha ta miên can chuốc phịa kỳ thằng song kháng bà hai chiên tại đo ca sầm rọp sầm ruồn đại tê vì pru thôi mà đa rương ấy cái đau gì vì mình đa pleem lang tại đo tla ca tê lô tâm trời bà tu bây chỉ rương vây cặp chạy cái đau gì chỉ tu tơ bịa và đăng tại đo mua than từ chuốc phịa kỳ thằng song kháng xuôn nôm ai bắt đăng bắt đo nâng trầm cẩm rất mua được than song sầm non bạc bư cho cha kia bỏ cho một đứa cho ba rưng mũi một cho o lông dây chẳng o lông dây tha tha ở khi nhom còn là khi nhom xua bịa mở mắt tệ tông thân nâng miền ca sầm rộp sầm rúa rư dạng na tự đo phịa kỳ thằng song khác lúc sầm lấp bóc nhom vinh thằng nhom ở che bắp che tần lốp ba tha rương ráo nơi rương từ xua từ la ca bản tư hay cho bỏ chia po rót nơi khi nhom mua được than đại pháp bia chú lục ở cây kia nia, tiệt tóc kia nia an ta rôn tới ta là cá rưu mua dòng mạch bà bòm chân xu ta cốc có miền mà nụ đã ở hỏi bà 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 chia bà rốt chốc cốc ở hơi bà con ta chê kia nia chú lục kia nia bà là bố xa nam tích tuyết cái nhà kia nia đạch đau ấy kết ta bị ta cốc rưu mua dòng mạch bà bà chân xùm nua ta khiêm xu ní cứ xu khăn hồng hẹt phò mùi lọ chia chú mùi nâng à nhà thô mù là than bốc rốt ta ba và trăm nơi tiền nút đại ban từ tua bị bẩn đằng ni vì chuẩn rồng cua bà đối với đây khổng niêm sa po làm miên hạt ấy ban chuyển lúc hiện này dây tha thơ sa po làm miên mình chết ro po làm miên đại khôn anh mà sụp lại ở lúc trong ban đấy tham mạch bọn làm mơ đi mình bọn lấy chun đô tơ ca sơ ứng kết bà rứa có bọn làm mơ ukrat khi ta cam sầm lạp mà nó kích về
rư có chuyên đô cường nhiên thôn thơ ấy tê. Bỏ cô rô bu sân nam đòi chê tân à chạy xa đáy miên phó tang. Hơi ôn lúc bản cháu tớ nẹ xa phó rô miên tớ vinh thá đòi xa tại cáp sắp xay rô bó nẹ xa phó rô miên. Bản thư vơ ao chân đè bỏ prất rốt kích luôn bạch. Lúc này dây đòi khám biết ca tớ tu khô trơ tớ tại sóc nông niêm chia sở mặt tạ kịch. Chúng prap xông bây tạ côn cái đau bỏ xay sở mặt tạ kịch dương trong chắp á. Có rô khơi nè rốt na cái đòi rung na cái đòi. Cái liết cái lót na cái đòi. Bà, khi mình chẳng để dê ở đây để thôn thôn từ đó con ngầm lang xa mặt cách thế để lúc khắc khâm prang prang. Mình trai là ô chìa. Mình trai kê khắc khâm bổng pinh ca nghe giang là ô chào nà. Còn tại vì miễn à mình trai cả bách cả bốc. À mình trai lê lơ lọc chút. Bê khá là mình đăng ấy thằng ơ. Chứ lúc chứ mùi nhạc xa bò ra miễn con thật xa bò ra miễn xua xùm nu. Mà xùm nu bì xùm nu. Bà, hay bà đau kê nhạc xa bò ra miễn cô ta xây xây xây. Ất đăng thả kê nâng thơ xa bò ra miễn. Vì bê na chân năm na ớt đang thả kếp sai xây khá ông gặp hiếp kê nó bỏ ra miên kếp sai dạng mạch. Kết ta bị chọt kê, chú lúc kê, chê kê, cầm riêng kê, bà mát kê nó mua dạng mạch. Bà, hãy ớt lúc chọt xa bỏ ra miên thua ơi chân rong cực kích ở rút. Rút ở rút việt đô chiêm mình xong hết pho thê. Bà, xa bỏ ra miên khá đồng rương kê ở đây mùi nè. Mình bàn sai đầm bây ở chân rong cực. Cứ bảo chân bài bảo vật nâng kích luôn rồi thế. Mình mang chia cầm lăng cho là cô đại chủ rốn ao chân là mơ. Rồi luôn ở xa cạp xa bao dương thế. Ở lúc xa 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 thang cho bạn lọ. Nếu bây đại miên rương ra phía ôn ươn xa máy đi bàn bằng chạy bạp chung cho bạn à. Tha xa mắt đại kích rốt bà. Bố rốt bà bàn tờ chụp. Chỉ môi nâng ả chân bảo vật nâng đó tiệt. Miên là xa thang cho bạn lọ. Miên là tạc nhanh cho bạn lọ. Hãy bàn tờ chụp tên dây tiệt. Hãy đây bạn chỉ mình khuất luôn. Bởi lúc lên tâm tà la ca. Hãy đây bạn chỉ miên biệt và đăng nó bỏ kê hay. Mạch cô mình chắc khuất luôn chôn đi. À lâu lưu tha chôn đi rốt bạn. Hãy bật tốt nạ xa bỏ ra miên đẹp xài. Khi nhóm xài nơi bê đá. Tớp tại bên đi tề cầm bông tẹp xài toàn. Khi nhóm mình bàm xài môn. Thưa ở chôn rô chôn lùm mơ. Rốt kích luôn đôi ca lương lao rồi bỏ lô tề. Khi nhóm xôm chấm riêng ở chôn bạn. Hãy lúc thắng thọt khi mình xâm lên. Khi ông có thọt lúc mình xâm lên được kia. Lên bàn, cầm đó bàn. Bà cầm đó bàn, xâm lên mình được kia. Khi ông mình bàn tới bình chia lúc ôi xâm rộp xâm rùa rương nâng nà. Khi ông xua xâm nua lúc. Thà ta cả rằng này đẹp. Chúng mua ươn nè. Bàn bắt đăng tới chân là mơ. Đại bàn cháu nè. Bà mình ta biết bắt đăng để khi ông mình nâng đây. Khi ông mình biết bắt đăng nâng đây nè. Bà miên tra chô trăm trơ nè. Nẹ nà kê nè. Nẹ tật tua bịa bẩn đắng cho miên tặng ốc. Nơi bò rõ tà ba trăm trao thị bầy. Nơi phùm trìa đại bàn cao láng. Cứ chung mô chôn và nà. Chìa mần trây tật tua bẩn đắng. Bàn sả nhê tật tua sqo. Nơi bịa bẩn đắng. Hai miên nà cô ba dứt tế thô. Nơi tì nú. Đại bàn an. Hai đại bàn bằng hai nơi sầm mây khluôn. Đòi bàn an nâng bàn an. Thà phất chì trăm trơ hai phòng đất ba lô kháng bị bật đăng kiểm biên hay lô anh mình chắp kê tử. Chắp kê ta bị bật đăng nâng tử. Khót luôn sân tử, xu nôm không luôn tử. Bà, rừng anh mà chào thà nẹ xa bò miếp sai thua ở chân rô cru rút. Ở chân lửa mơ rút rút. Kịch rút. Lúc dây tất cả thay vô rút tân à lâu. Xu thay vô rút tân à. Hả? Vì trách đây ấy, trách mê chè. Chạm ban này. Bà chạm ban thiên âm chạp ai. Xong bà đó sứt ạ. Thiên âm chạp. Thiên âm mình sẽ bắt cái tên tay bỏ anh nhà thơ bỏ xuất thả thiên âm chui chạp. Chui vệnh mục rô tô khơi, rô khơi chạy đây chạy xa một. Chạy mê chạy. Bà biết bật đăng miên cho bạn à. Cứ niên khi chung mũ ưu niệm. Phết xảy. À dụ xa xa bây chân ám. Chút dịch khả mẹ. Tì lâm nơi tẹt chùl. Nơi phùm trìa. Xong cách trong trang bấy. Khăn phô sàn chế. Rì thị phùm bình. Mục rô bó cam ca rì ni rô chạp. Bật đăng chung mũ thả ưu bùn thị. Phết bỏ à dụ xa xa mùi chân ám. Mục rô bó mình trây xa tiền nạ cá. Nâng chú mua sren chênh linh. Phết sren ở dụ 80 chân ám. Bốc bò mà chắc tuôn. Mà chắc tẹt chùl. Đại miên tìm nơi phùm trìa. Xong cắt trong trái bấy. Bố sang cháy. Rít thịnh nịp rộng bánh. Bà. Đại bà đăng. Ôi xong mắt ta kết chui rô dư tật thô. Chồng bút chân rô cổ. Bà hỏi tia xong non. Chia ba rô bút nâng chú ngư chật. Bà. Đôi chân ấy xong bật chết. Tha ông bơ hăng xa đại ban bảo bất tử lư. Cảm ơn quạt bàn đo bọt sầm phía cua à nát. Bà chia sợi mê mai. Bọn sợi nó kia chia sợi mê mai con bầy. Bà nơi ai khai tập bông khám mông. Đại quạt mọt thư ca bỏng ra ca nơi rung chạc. A plus A xú. Hơi đại bọn sợi bọt quạt ưa nĩa đi. Miên tây phụ buôn khải.